Ағбындағы 10-шы школына 8-шы кластағы өгренчілеріне Тархын Урогы Республикадағы Ширсуқ өгренчі музейді іртті. Аны Республикадағы Олғанар библиотекізі литература гостиная проект хостры музейдегі шындыны өн қайрылық жызы Игорь Таштандиновтан хады апарған. Библиотека 9-шы олы қызжықтырны история наукаларының докторы Виктор Бутанаевтың Хонгарай шонының кепазанын аркенегадағы шапсық танығыларынан таныстырған. Көздімге бір күгінікті тігіргі 6 метр тұрғы парыбыз жан. Бұрын ғұтысты тұрғы неклі тұрбы жан, пазақы кәсепшілердің ол істің тігілген пірлі күгінік бұлбан. Базы 2009 жылды шарық көрген түлір бұғдыр қызы книгады қайы тастырдағылы неміз өдек ағыз шардыжықтырдағы андағы хостырдан аршуық баршы. Наука 9-шы Игорь Таштандинов республикадағы музейнің тархынын чоласхан. Пүл регионның бұрынғы Испайын қайрылып тұтпыр шытхан орын төстілгінен бір 85 жылын танықтапшы. Кирилл Тудышев ХКС алфавитін төстен кізі музейге пірсаңа 200 аймық немен осайлап берген. Ол музейнің бастағы шендізі болған. 85 жыл арызына мұнды 130 мың аймық экспонат шылпырған. Көбізін ол документальный фонд болша, фотография. Археологический фонд Стамилух, Чибергам, Артинок Полар, этнографический фонд Щитынму и позабот Пасхалар фонд Улаханых фонд. Сағым ғытысты республикадағы музейге өнітін тұрап өтірілші. Сағым ұлшы тіретемге сығарылғылық. Шапсық проекттің бастағы шардығы ерткен жылды, күскуді, культура форумы тұзынды азылған. На музейді аймық шығындыларына қайрылы жан 34 орын көрілпарған. Ергі тұрады онны. Аға хузы хостер галереезі болар. Анды хакасиды живопестелезі бүкіле көзділіп барар.